Please note, this show is not suitable for people under the age of 18. Spill! Spill! Moja team, Hello. Monaco. Spill! Siphila mfowethu. Ngithemba ukuthi waphela izinyanga ezintathu. Selokhu ashiya. Angisakungcaba futhi. Noma uyazama ngakho konke kusemandleni uthi aphande la aphanda khona ukusebenza ama double shift. Kodwa isimo asifani ngaphandle kwakho. Khumbula amazwi owangitshela wona uthi uyayiqhenya ngawo. Ngangifuna ngamufana nawe lapha. Nawe likhaya. Ngibe indoda yomuzi. Uthi indaba ezimnanzi ukuthi samukele. Hayi career yakhe ngathi ayakhuphuka ngoba hayi usaphumile ngesikole. Uyodlala. Yazi okunye ukujabulela ukuthi amaphoyisa kwazile ukubabamba abantu abayenzile lento lo. Yize ngibhlungu phakathi. Kodwa yangithokozisa nje ukuthi babagwebe nje iminyaka e15. Sakuthanda bafu. Sakuthanda. Bengithembisile bafuthi angisoze ngikhale namhlanje ngoba kusuku lakho olukhulu lokuzala. Ikakhulukazi vele ngiyawazi phela wena awubukho njengamanje. Abe sekuyindumezulu nje eBraai. Duma umculo nje yonke into nje ihamba ngolayini. Gcwele abantu kuyabungazwa. Hayi ngithemba ukuthi la uNkulunkulu nawe khona. Uyazi nje ukuthi usuku lakho olukhulu kanti futhi ukuphethe kahle. Ngisho nje ngithi hayi happy heavenly birthday baba. Sohlala sikukhumbula. Manje mina ngihlala ngubani? Igazi likashaya thatha le ntwana ngiphendule masala bathi ngitop ngile phezulu ntwana yami ngizokuphendula ulwazi thatha intombi yakho ngikushiya usukhala uthi usazama ngikuphinde ngesala lento sayiqala kudala besathi mawubheda uyasala noyolanda ijesu uzosala ntwana yami ngangithi miss masala ngoba umkhulu wathi kimi isongezo. Mnganami ngiyakutshela mnganami yabona. Manje nishabele imani ishetilere mfowethu. Mnganami yazi bengithi ngeke unotice. Alibuke nje mnganami. Alibuke nje mnganami. Ngiyakutshela wena. Uyabona ishetilere mnganami ne? Ngithole kwenye intombazana mfethu abathi umathapela yabo. Avuke ekuseni athi baby nale ishirt ngikuthengele yabona. Engathi mfana nomntana khona mayihamba mfethu zithi mfethu ushangethanga mfana ngiyakutshela mnganami. Yabo manje yazi uyilahle kuphi na mnganami ne? Yabona mina phela mangizohlala nomuntu ngithi izibuko zami ngimbuke ngimbheka ne kathi ngimbheka ngiyabona ukuthi hayi lokho kuthanda imali ukuthi ngikuthengele ihempe nawe kumele ungithele something yabo hayi ngeke silungeke la ngidlala imali mnganami nomfazi phela mina ngazari ngame nasese mnganami ngidlalela imali yebo so manje nizele ke sato wena irine endlwini lokho ufika naso lesi ungashaberwa umuntu wana mnganami wangikhumbuza futhi yazi bengithi ngizalapha phela yazi unkosikazi ngimtshela ukuthini ekseni ngimtshela ukuthi le shirt leli ngilithengelwe uwe mnganami yabo ngithenga surprise and makwenzeka mnganami ukuthi efike kubuza ne umtshela ukuthi kunjalo yabona and nami mnganami lento le ukuthi ngilithele umathapela ngikutshela ngoba ngiyakuthemba mnganami yabo and ngiyathemba futhi lento le izophelela la kuthini yayibona hayi ngajuwe mfo hayi lento yakho mnganami yabona
uyeke lento yokulokho ulala uyi-1 lapha ebusuku uyayiphekelwa uyayi-ayinela yabo Yeah. and plus mnganami ngisaselapha ngikhulume naye phela uMathapela athi Mathapela awuzame phela umngane wakhe yabo ozoza naye lana yabo bese sizamela umnganami la so mnganami nje mawukuthi namhlanje wena u-free you can go there nganami so enjoy Alright. So singatsakise mfowethu nami 100 ngizama 100. Abona ame afika la ya want to ngatsho mnganami ngiyakuthemba-ke wena atsho hey atabuya Tshela mnganami. eshe nawe Wamkhize. hey ya enserenga mfolo enserenga barili yayo mfolo otayirhandza ku tendla yena Mnganami ende angiyithandi yazi nami lena mnganami ne yazi njalo nje mnganami mangithole abantu abasha bathi anyabalela amadokhethi hlezi like isekhesini yami nje hlezi ngilandelela angizwe sizitshela indoda le wa tiva ni wisha ntsena nge ku ri na swin'wana leswi i nga ta swi endla mani ku ri kota ku n'wi susa endleleni kanti yabona ukhulume kahle what if like ikhona iplan ikhona into esingayenza ukuthi simgodluse Sena nje uyangicika nje. Ngitshelile nje ukuthi ufuna njani. Ngifuna naye utshona alapi ku WhatsApp. Phela njengoSchoolmate. Ungenza isilima wena futhi nangilola. Yena uhlanganisa noNdulu. So zamore ngekiri hori kirang lindu cause dinga dari kesena na ribira. Ngathi ngiyalingwa nje la. Who really wins when everything is gone? Yeah. They took what was mine, now they crossing the line. Got revenge on my mind. Yeah, I'm running out of time. Every scar tells a story. Ngithita lo nisibusiso manje wenzani manje? Acha ukuthi ngiyithi skini ngihambile mina ngiyithi skini manje uyakuvana skini. Ngizele. Emna, Siva is here. Yeah? Siva. Oh. Sure. Till the end of the day. The streets never forget, and neither do I. Every promise that was broken, every truth, every lie. I was down on the ground, now I'm aiming up high. Got the fire in my soul and the storm in my eyes. This ain't about Hey, take off. 16 Samgelo. Intanga intaka. Stay. Manate ne. Ivabi yango diskimba so. Eish kutwa ding mina. Eish khathethi. Athenjwe ne. Eblazela ko diskimba useke into crash ebaya ne. Lazimari dala match first part coach mina wala. Intanga Jehova lady Mabuda. Ichencha mbava. Ayi already lespanini uma buda ngicava nami khona ngifika so but ngicanga uye kumacala akhe le shoot le wathi bane. Ejo acaba sinthi spiwa bodile nje akazange kakhona ofitla kayiso waphela kuhloko phethe kana kwe 1 degrees awayithi job so that thing azange yarithora sharp as a female so samangalo no sample nenjalo hard jo ngalento ekuzele hlungu la sabana too much ka joy it's already that thing last life a lot jo kuphela hlabore no mfethu like isifela today ile birthday yas piwe like jono sathi mlori le bethe brenyana renyana betha sondonyana phola senyana change ayidinga nje ukuthi Lethu nathi esifisile ukuthi akube mnandi egqekeni shama phela singazela ngalo ka Brazil package le nje esingayishaya ngeke athi ecede ukusada nathi isibhizi bamfiseni ucela simrespect maybe ngesinye isikhathi ayikho manje I understand that right let's say so on a date since it's Buddha's thing jo motso re ne ke fitlhile ne ke tla bua ka motela address again maybe late so are drop on The moment I saw you, I knew it was real. One look in your eyes and I caught everything. No
second guessing, no wasting time. You walked in my life and changed my mind. Baby, you got me smiling all day. My heart said your name. Ukula sa kuya ko rin. Kuna plan ya kung susagilid na. Mnganami. Into kudala ngicabanga yabo. Yabo lo mfana lo mkhizi lo. Unokuzenza la ngathi uyawuthanda umthetho yabo. So how about mina nawe mnganami ne? Siplote I-crime against lo mjida lo. Ngithola sebenzisa wona lo mthetho lo awuthandayo ukuthi simthena against wona. Mhlawumbe simphantele noma amadlanzi emotweni yakhe yebo leyo nto leyo. Awona idea Helena irhandza hele. Ani rhandza ngopfu. Ende swi ta olova ku ri yena kota ku nghena jele. Untwisa? Ende nina hi sala hela swena. Kahle mnganami. So manje ni byele ke ku ri ni endla njhani this thing? Ish mnganami uyazi bathini moza. Yabo le ihlahla lezi nalento lesi esilami mnganami. Sinendlebe ngenzeka ukuthi silalele yabo. So asiyibeke sona mnganami lento. Yabona nakusasa ne? Sifika lapha kwami si-offer ukuthi mnganami yona lapha kwami bese siyayidiscussa ke bese siyabona ukuthi sisolve kanjani indaba leyo yebo lento le sikhaso ukuthi ihambe le ndoda le mnganami sacela mina nje ukuthi ngesidle nje mnganami yazi ke nyamalala amadocket kungena imali nyamalala docket ngena imali nyamalala docket ngena imali mnganami sizodisturb ilento lesingazi ukuthi iqhamuka bro nasithola la enjoyela Mfo yang sankari ni wansi yankari irita ita vulavula okay ay isala kahle mnganami ungakhohlwa phela umathapela lethi mnganami umathapela uchaza ukuthi mawuthona into engikhayiseni kandawo ukuthi nginalo rajona akutshela ngithena nentombi athwana makanentombi ngenza kulenchini uthini ngibona Oh, sawubona. Bengithi angikwazi nje ukuthi usifuna. Ngiyabonga bhutama ngazi bengizoba yini ngaphandle kwale fonde ngiyabonga she. Ntokazi mina ngegama ngosibusiso. Baningi bangibiza ngomabodi. Ngisacela ukwazi nje ukuthi igama lentombi emhlophe emaphambi kwami bani ngegama. Bo wafuna ukwazi igama lami. Angithi ngifuna ukwenza ukuthi mawuwenze esinye isikhathi ukuthi ulahlekelwa ubunye ngikwazi ukubiza ngegama. Okay, bangibiza ngothandeka. Thandeka. Lazi la lisho legama mina. Nangempela uyathandeka. Ngiyabonga. Bengisacela ukufaka amanamba kwecingo lami. Sithukaza. Inkinga ngijwayelanga nginika abafana amanamba ami. Mara ngoba ukwenzela ifavor ukuze ngilethele ifoni yami. Kusho ukuthi ngaze nganenhlanhla. Sicela ubambe yami. Ngiyabonga ntokazi. Manje uthi ngisave ngobani? Ngithandeka noma ngisave ngecrush yami? Ifoni yakho uzobona nawe. Ngingasongumele ngihambe, kumele ngiyolanda ubhutami no, never mind. Ngibangele isicelo. Ya make sure ku ngihlambisa. Abasa kuntse. Eko hey, iteke ti badi le jele le. Ya my daughter. Ya, I make sure ku ri wa hlamba. Abasa. Phela iteke ti badi le. We nga chumi. Mali ya wena ku hakele mfu. Mali ya wena ya hakela nga wa. Ya thank you tabulabule mfu. Ya hlupha sangoma le. Hayi ngoba ukhuluma naye, enuphi robot? Oh, hayi. Ingathuki wena. Ngithathile marobot ile sigangeni le. Uyageza, uyamwasha strong. Yabo? Mwashe bayakhipha bathini amabhadi enkwawo. Wonke amabhadi bawakhipha.
wabo Uyahlupha njalo nje kumele simpele out every now and then. Hayi na uyahlupha shem. Hayi. Hey, yani. Hayi, ikhuluma iqiniso lapho. Ikhuluma iqiniso too much. Phela wativa ku ri ne I vanhu vangani lava ngi ba scratchile ma backs ya bona ku ri a kota ku majele mfana loyi. Hayi, phela ni va endlele ti favor ta ku tala vanhu lava. Ku ri mfana la kota ku majele. Mara anyways, make sure ku ri la endlwini laya mangiswekela ne. You cook and make sure ku ri ta fika late nyana. Make sure ku ri everything is nice meal. Ungasweke mboza ni. Ane? Hayi okay sizomphekela. Uma yena ngabe khona endlini. Hey. Yazi na wena ku ri your mother ibhubezi. Patile na no. Watewa mina na yena ichayisa kahle since then. So when I do as I say, mphekele ne utafika late nyana. Yeah. Enda tani. Bang ka. Feke njika la police station enterweni yabo. Ngikota ku endisa swin'wana. So ndabona later ne. Yeah, ngibonile. Lawula njayami. Njayami khambani njayami. Next bari. Hayi mina kunini ukulindile mina. Isikhathi esingaka bova. Ngithi kutshela boy ngithi ngiphethe sinye isitoko engisibambe fandi shoot manje baba kanje. Uthini kumaye wena? Tshela ngithi lentiye lime kahle mfana. Ifika owehombelela siyajika. Ayi mina ngiyaqala ukubona ujabule kanje since ibra lakho mfethu uSphiwe avayile sibali. Oh yeah boy, eish, amna lento waSphiwe sengidlulisile plus sesithole nokulungiswa yabo. But hayi yabona le ndaba lezi zalentombi ngizoyithatha ezeSphiwe siphuma kuyena yabona. Injalo le ndaba boy. Anja yami siyakubongela manje uthi sombona nini lo Tandex. Ngakhuleka njalo. Lesafana sadinga ukuthi ngismasha nje imizwa otherwise awuzombona ngekudala nje uzobona. Hayi akufani nje yami phela bese ngithi ushimani phela sowela ngale nawe uyistabala. Kodwa nje yami kumele sishayida ujwayela nawe. Hayi bamba. Ngithatha kuna xilo xa xihlanganisaka ku ri wena kota ku nghena jele. Ya. Phela mina na yena mundzuku hi hlanganile. Ku ri hi kota ku hlanganisa discipline ya ku ri wena kota ku nghena jele. Azangazi ukuthi ngithini. Kodwa ungitshela. Indaba ngikade ngisiza. Ayifani ngahlangana wena manje. Phela hina rana the way wena rhandisa umlawu so what is so ngivumeli ku ri wena nghena jele futhi swi nga tsakaniko. Mfowethu bami uyakwazi ukuthi mina angithembi. Kodwa-ke asithi mhlambe ngiyathemba. Ithini iplan yakho? So lo ngiyenzisa iso. Mata mina ngingayenzeka. Ngidabula ufika le ka yena le. No mesa phone ya mina le bar recording. Kota ku recorda everything lexi xi vulavulaka. Ku ri wena kota ku kuma information hinkwato so that swi ta olova ku ri yena kota ku nghena jele. Okesa. Hayi, wenze njalo mfowethu. Just be fast.